Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, teman-teman semua? Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat. Bertemu lagi bersama saya, Wahyu, still in the garden. Oke, teman-teman, kali ini kita akan kembali mereview anturium khususnya jemani dan juga nanti kita akan mengecek bahan-bahan baik yang kecil-kecil hasil seplitan ataupun juga bahan-bahan kontes ini khususnya ada jemani mangkok dewan daru oke sebelum kita lanjut ke videonya saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman semuanya yang sudah mendukung dan mensupport channel YUSB yang baru menemukan channel ini selamat datang selamat bergabung ya jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan juga tombol notifikasinya Oke, teman-teman. Untuk jemani mangkok dewan daru ini, sebenarnya sudah sering banget kita review, ya. Mungkin yang pertama kali kita review itu mungkin sekitar satu setengah tahun yang lalu, ya, jemani mangkok dewan daru ini. Nah, dewan daru ini memang salah satu jujur saja favorit saya dan kebanyakan orang juga, karena memang e, bentuk dari daunnya yang benar-benar dia cekung, ya, sangat kewung kalau orang bilang itu eh, kayak mangkok bakso gitu ya. Nah, ini seperti yang teman-teman lihat, dia benar-benar cekung. Kemudian, selain bentuk dari daunnya yang dia cekung, eh, teksturnya juga kasar, daunnya benar-benar tebal, seratnya juga rapat. Nah, untuk bentuk dari eh, batangnya sendiri, dia batang pendek, kemudian. Kupingannya atau pangkal daunnya dia lebar, nguncup lebar, semakin ke tengah semakin melebar. Ujungnya dia bulat ya, cenderung ngelop. Ujungnya warna dari daunnya sendiri, hijaunya hijau, tegas, hijau cerah ya. Nah, ini sudah mulai putaran daun ketiga ya. Ini putaran pertama, atasnya sudah kedua, sudah mulai putaran ketiga. Biasanya kalau kita sebut itu seringnya untuk bahan-bahan itu kelipatan dari empat ya Jadi 4, 8, 12 Karena minimal sebenarnya kalau untuk tampilan-tampilan kontes kita tata itu minimal 12 daun Nah ini dia benar-benar seratnya rapat Mantep ini salah satu juga e, Jemani mangkok yang rosetnya kalau kita tata ini bagus ini ini yang pot merah juga sudah putaran daun yang ketiga Nah untuk warna dari pupus daun barunya berwarna ungu kehitaman ya seperti ini ungu kehitaman kemudian juga ciri khas yang lain dia tulangannya juga menonjol terutama pada tulang ikannya ini sudah pupus daun barunya, ini daun yang ke-12 ya ini jadi putaran pertama kedua ini putaran ketiga sudah mulai full daun yang ke-12 nya ini daunnya benar-benar tebal nah memang kalau untuk bahan-bahan terutama untuk kita latber atau kita kontes memang diusahakan sih dari daun pertama masih utuh ya putaran pertama utuh minimal juga paling tidak sekitar 12 daun nah sedangkan yang ini ini masih bahan-bahan putaran kedua ya ini putaran pertamanya sudah full ini 6 daun jadi putaran keduanya baru keluar dua daun jadi memang benar-benar masih bahan belum terlihat roset ini. Kalau sudah dua daun lagi keluar, berarti sudah genap putaran kedua. Itu sudah mulai terlihat rosetnya. Nah, ini kalau ini sudah mulai jalan ke putaran yang ketiga. Nah, mungkin juga teman-teman ada yang sering bertanya juga, "Ya, kenapa sih?" E, dipakein kawat gitu ya nah untuk pemakaian kawat ini sebenarnya untuk menata dari daunnya agar e, tetap roset kemudian menjaga lurus ya agar e, apa namanya batangnya ya batangnya itu lurus tetap lurus tidak bengkok-bengkok nah kelebihan salah satu kelebihan juga dari mauk dewan daru ini selain dia daunnya yang tebal seratnya juga oke dia mempunyai kelenturan ya. Jadi tidak mudah patah kalau kita tata seperti ini. Batang itu tidak mudah patah. Jadi dia tetap lentur. Nah, kalau tidak ditata, sebenarnya ini e, nanti malah daunnya itu tidak beraturan atau tidak terlalu bagus gitu ya. Memang salah satu kenapa kita kawat-kawat ini ya salah satu menjaga agar daunnya itu tetap kelihatan cantik dan nantinya roset Nah, ini juga hasil sepitan. Bahan sudah keluar empat daun. Ini ayah ya, bentuknya, sebenarnya mangkoknya itu sudah uh, mantep. Ini kalau dewan daru ya, ini ada yang lima daun. Ini juga empat daun, eh empat atau lima ya, eh, sudah lima daun ini ya bentuknya ini loh mangkoknya ini sudah kelihatan kekar banget ya mantep ini nah kita ini juga memperbanyak ya kita perbanyakannya memang lewat split atau cutting baik yang per daun-per daun ini Terus juga ada yang pucukan-pucukan juga ada. Jadi kalau kita tata sebenarnya untuk bahan kalau misalnya rusak satu daun rusak ya kita cacah, kita cutting lagi, kita mulai nolkan lagi istilahnya ya. Nah ini juga hasil seblitan juga sudah empat daun ini kebetulan keluarnya sudah daun yang agak besar tapi nanti kita lihat ini nah ini ini salah satu yang keluar mulai dari daun kecil ya daun nol ini daun kecil nah ini benar-benar kita jaga ini kalau misalnya keluar hasil sepritanya itu keluar daun pertamanya itu kecil nah itu nilai plus ya Nah, coba ini, kita lihat. Jadi, daun-daun bawah kecilnya masih ada. Putaran pertama sudah empat daun. Oke, okay. nanti putaran keduanya ini sudah keluar dua daun. Mantep ini nih, nanti untuk bahan ini. Oke teman-teman itu tadi review dan juga cek hasil seplitan atau bahan-bahan khususnya Jemani Mangkok Dewan Daru Salah satu Jemani Mangkok favorit saya dan juga mungkin salah satu favorit dari teman-teman semua ya untuk informasi harga ataupun teman-teman yang masih penasaran atau menanyakan info-info jemani-jemani yang lain silahkan bisa teman-teman tulis di kolom komentar ataupun juga bisa langsung menghubungi nomor WA saya yang ada di deskripsi Oke, semoga ini bisa bermanfaat bagi teman-teman semuanya. Mohon maaf apabila ada kesalahan, ada kekurangannya. Sampai ketemu pada video-video selanjutnya. Tetap semangat, tetap jaga kesehatan. Sekali lagi terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.